Hello, sopite ho. Tuni khon jong thusim khat ana ngai kit tau hite. Ka benu thusim hi ngainom um tah ahi jeh in, abul a kona achaina chan ngai din, ibonchauvin ikitem uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Gol le pai ngaicheng toh sun teng, lou vai kun khom a nilhah teng, bol kichep khom kit ji ho chu anom lheh jeng nan, hinlah insung genthei jeh a hitia lou natoh jeng, niseh a kibol chu gim le chol jong aum lheh tan, chule khonung khankho ding ho gah gel sao ji teng, kihol lel lel aumin, lunglel lel jong aum ji e. Hijeh chun koima hetpeh louvin kalunggel in, ipi hi bol leng apha dem tin kangaito to jeng ji e. Insung hahsat jeh a, lekha jong mi banga ana kisim sang jou talou ahi jeh chun, kisun lel nan kadimin, company na beh katoh thei ding ham tin kagel ji e. Ipi bolna dinga jong sum le pai angai masat pen kit jin ahile, kagel jouse chu abing bangin kahe ji e. Kaloi kapai company natonga che ho kavet le, a inkho man dan ho chu ka-otcha tan. Hijeh chun kei jong gampam a natonga che dingin kahung kigelin, katha ahung nom cheh cheh tai. Kathanopna le kalunggel chu nilhah khat ken jong kanu le kapa koma kasei tan ahile, hung kigol lhansah til lai kahi jeh chun, injo le hung chavai khante eiti lhonin, eijahda lheh jeng lhon e, chule insunga kona sum le pai kipoh ding aumlou jeh chun, hahsa sa lheh jeng lhon e, hijongle kathanopna ahi jeh le, hitia lou natoh toh jeng ding kagot lou jeh chun, avel velin kasei jengin ahile, amanin jong acha khat hinan kathusei chu eijahda nom lhon tapon, sum le pai ho vang nangin nakingaito jeng lou le, mangchom ding kino um toh, changtu kit ding ihi jeh un, sum le pai kihol man ponte tin eiseipeh lhon e. Thinglhanga cheng kihi cheh jongle, company natonga chepi dia kakigotpi ho lah a chun, kei chu kahahsa dehset in, kakigot jeng vangin bahar a dingin kalung akham lheh tai. Sum le pai gangchel a kihol nga loi angai tah jeh chun ken jong hah lheh hen lang, kichat um jongle tin kasanga len ho nung chu kajuijin, thingtan, gari chunga lok sem ti ho chu aniseh in kahin bol pan tai. Hiti chun ken jong pontho tah in pan kahin la jingin ahile, chena ding kham chu kahin nei tai. Che dinga kakihou nau phat lhing pai ding ahi jeng phat in ken jong thil umdan chu kanu le kapa koma kasei kit tan ahile, amanin jong lungdon ngah nan, khatvei nahna chu nabahar a ding kham namu ahi tah le, napute komin chen lang avat cheng chu ngakithum jeng tan eiti lhonin, kei jong ajing nikhon kaloi khat kakipuijin, kapute vangkho chu kajon lhon tai. Kapute kho chu gamla mong mong ahi jeh le, keng lampi a che kahi lhon jeh chun kalel lheh jeng lhonin, kaloipa dehdeh chu akisih lheh jeng e. Hibanga gamlat ding lam ana heleng hung ponge tin akhop val teng ahin sei ji e. Chuteng ken jong, pasal in ipi khop nasei sei jeng ham, ilhun vah ding ahitai. Kapute khoa nungah ho ahoi a hoi thei ahiuve tin, athanop nopna din kamadon don kaga seipeh jin ahile, ama jong ahung thanom doh kit jin ahi. Hiti chun kache che jeng lhonin ahile, chol le nang pumin keini jong nilhah khojin konin kapute kho chu kaga lhung lhon tai. Janin ken jong kapu komin kahung lona jeh chu kaseipeh in, kiphalam pumin sum 3000, 4000 ho beh eingaitopeh diuvin kasei tan ahile, ana hahsat pet tah u ana hi khah jeh chun, kasum neilou lai tah uva nahung khah chu aboi tave o, tin eihin donbut e. Lungkinem tah a keng lampi hichan hung kijot nunga kinepna bang ana hilou chu thaset aum lheh in, hijongle min aneilou chu na it ahi tia alhaset ji jong aum thei dehpoi. Nikhat nini beh nichong lhonin holna thei thei jin hung kihol nante eiti jeh chun keini jong kanichong lhon tai. Nilhah teng bolpeh in kaga che ji lhonin ahile kagolpa chu bolpeh them tah ahi jeh chun nungah hon avet nom thei lheh un. angaisang thei lheh uve. Ina ha mu kha lou maljin ho hi kingaisang dehset ji ham jong kahepoi. Jan teng nungah ho in kholai kaga leng ji lhonin ahile, thinglhang ahi jeh chun nungah hon chasan eihin sunpeh jiuvin, theitui donin tuitah in kadon jiuve. Ka um sung lhonin kaloipa chu alak lheh in, kei vang bolpeh kathep lou toh, kammol kahi jeh chun nungah hon jong eiha hou ngam ji pouve. Ole, hoimo eisah jeh uva eihou nom ji lou u ham vang kahe dehpoi. Nilhah lam, ni thum lam kapute khoa chun kacham lhon tan. Janin kapun sum 3000 eipen, tupa, nahnain hijat hi kahin hol doh bep e. Sum san kamu louna lha ni lam ahi lhin phat in keiho jong kasei bangin kahahsa lheh jeng uve. Kanei pet nungtuh kha hile vang khatvei nahna chu 5000 ho jong kapeh thei nahin, iba ilo diu ham? Kahin mu jat hi kipah tah a nakisan mai ding ahitai eitin. Chun ken jong kipah tah in kakisan in, He pu, kakipah e, nangho jal a kaloi ho nung jui thei a ka um ahitai. Dama na kahin toh thei a, sum ho kahin mu thei teng kahin sahkhel kit diu ahi, katin ahile kapun, nahin sahkhel angaipoi. Napu khat hina jal a kamohpeh nahi ji eitin, gamdang jona kache teng ka um ding dan ho jong eiseipeh in, chingthei tah a hinkho mang din eivailha e. Ajing nikhon keini jong vangkho jon din kahung kipatdoh kit lhon tai. Gamdang jona kache kah in lom kajuijin, kanu le kapa chu toh le tham ho a kakithopi e. Niseh le lou vai kakonin, abang le chang katuvin, abang le lou tho kagen un, abang le mang kachom kit un, hiti chun niseh le natoh chom chom kabol jiuve. Midang dangin iman eigel hih jongleu, kaloi kapai mi phabep chun eingai lheh un, kihom tho tah in eikivoppi jiuve. Adeh a kabeteu chanu chun eingai lheh in, company natonga kapot got jong chu eijahda lheh jenge. Hiti chun loi le pai ngai cheng toh, jan teng laitol kaleng khom jiuvin, koi ngainom ding dan dan in, o bem bem in la kasauvin, khosung chu alet aneuvin kachun suh jiuve. Phat le nikho jong achal chal in hetman louvin kakipatdoh nadiu nikho jong ahung lhung tan ahi. Insunga kona kipoh ding imacha umlou jeh chun, kalhun teng kakihon ji diuvin kanun gotoi gop, dol gop ti ho chu tamtah eigotpi in, kavon ho toh ahile, ka bag chu alet lheh vangin adimset jenge. Hiche phat lai chun phone hoi, phone pha jong kana choi jou pon, mi phone second hand khat 3000 a kana kichoh, heng deh duh chu kana kichoi e. Dimapur a konin Delhi kana jon un, ni li lamset train chunga katouvun ahi. Kol thil joh le atam toh, homo ho phatseh a ahung vahlut jing u toh ahile, khop chu aum lheh jenge. Keiho jong Delhi tolpi kaga lhung tauvin ahile, thinglhang kho a ana kium jing akihi jeh chun akingol lheh jengin, miho umchan chu akidat mon, akivet nom thei lheh jenge. Kol pao jong kihe be lou ahi jeh chun, hahsatna tampi kato in, kalunggel in pao le ham thep lou jong vang hi, angol apao thei lou ho toh thakhat chet akihi bouve tin kagel ji e. Mi li chu in khat a ka umkhom un, ajing nikho a konin toh ding kahin hol pan tauve. Hetna le thepna neilou kahi jeh u chun, natohna ding kamu lel lheh jeng un, Gurgaon, Noida lang ti avel vel in kapha jeng uve. Loi le pai ana umsa ho panpi hatna jal in keihon jong mi phabep jouvin natohna ding mun chu kahin kimu tauve. Hiti chun mun chom cheh in na kahin tong un, jingkah teng le bou kakimuto bep ji tauve. Mi lah a kivon thei sangkhol hoidom khat le ni kanei vangin, toka chu lah a lah ding jong kanei pon. Hijeh chun kapu ten eipeh u sum a chun toka khat 800 man jen kaga kichoh e. Hiche toka jong chu lhakhat jong kacheng man pon, kasop a kadahdoh nan min eina guhpeh kit tai. In a kona dolgop ima kahin kipoh ho jong chu kaloi hon einehpi nom pouvin, akiseidoh seh le einuisat bep un ahile, kei dingin jachat aum ji lheh e. Tununga kaga geldoh ji teng, nuijat jong um kasan, lungset set jong um kasa ji e. Hitichun gentheina tampi thoh pumin hinkho kamang un, kilungtoh tah in insung mi bangin kana cheng khom uve. Pathen nikho teng jongle taona ho jong kamang khom jiuvin, um ding dan ho jong thei khamkham in khat le khat kakihilto jiuve. Mi bangin metui me-al jong kakichoh jou ji pouvin, dal le alu me chu keiho dia hung kisemdoh ana bang e. Inlang ho iga houpi jongle hahsatna le boina thu jeng ahin sei jiuvin ahile, keiho dingin nasatah a panla a kihambol ding chu aphapen ahi jeng e. Tohkhompi loi le pai ho ivet le von hoihoi akivon un, phone jong hoitah tah akichoi un ahile, o chat chat aum jeng jiuve. Mi hinkho le ei hinkho iga vet kah chan ji teng le vang kisun lellel aumin, lungneo nan akidim ji tai. Hijeh chun ken jong kachim behseh in, lunglen keng pumin hinkho kahin mang tai. Hinla mi banga pao le ham ho jong themlou lai kihi jeh chun phona jong tampi kito in, maisan leuva jachatna akitona jong abeida poi. Kalhun a konin kabenu Neinu chun eihin houpi jingin, He o, nadam hinam? Ipi nabol ji hitam? ti ho eihin dong jing e. Ken jong loi le pai hinan kaga houpi jin. Hinla, hiti hin hung kilungset doh intin, hibang lomlom in hin kingai ponte tin kana gel phapoi. Hijeh chun gollhang khat hinan kisonglel pumpum in Facebook le WhatsApp ho a konin nungah dangdang ho chu kaga houpi jin. Hinkho le lunggel nop jep theina ding tin comment dunga mi toh kana kihadai ji lheh e. Hohoi kiti nungah khat toh kana kihahou ji lheh in ahile achaichai nan keini jong kahung kingaidoh lhonin, melmu lou lungset atiu chu kahin boldoh lhon tai. Hitia Hohoi toh kahung kilungsetna konin kaphat ong neisun chu ama din kapen, midang kahoupi man beh ji tapoi. Alamlhung lou ding lungset ahi lam chu kana hepha lhon pon. Alamlhung ding mong bangin ahung lhung ding thu ho po lungkinem tah le kipah tah in kana sei ji lhonin, kichen nung teng ipi ti in chen lou chen sema hinkho man ding ham ti ho po kana seikhom ji lhon e. Seijou lou lungset thimthu tampi kana lel lhonin, melmu lou lungset ahi vangin ana sang lheh jeng e. Hiche phat laiya chu Hohoi in graduate apat til lai ahin, amaho vang mi incheng thei tho hileu akilom e. Hohoi toh kaphat neisun a kakihou jing jeh chun kabenu chu ama lungdei bangin kana houpi man ji pon ahile, Delhi nalhun a konin nakilhetsah lheh e, ti ho pouvin eihin hou ji e. Lungset mel himhim a kana mu theilou ahi jeh chun, lunggu in kana theida thim jeng ji e. Hinla aman vang eigeldoh jingin, nitin le phat tinin eihin houpi jing e. Lha phabep jouvin khat le khat kihetthem to lou jeh in Hohoi le kakikah jong ahung boi tan. Hitichun phat lam mano louvin, kihou louvin, kaum lhonin ahile achaichai nan keini jong kakikhen lo lhon tai. Melmu lou lungset ana hi vangin, kinepna le tahsanna achunga kana koi man ahi tah jeh chun, eihin khen nikhon kathoh lel lheh in apul jong phat sotpi kana dou ve. Kana tohna call center chu kana deimo lheh in, hinla kana seima banga hetna le thepna neilou kahi jeh chun, natohna dang aphachom thei kakimu jou deh poi. Ijou inal ngen kiseiya mi ana kilhem ji ihi jeh chun katha ase lheh jeng e. Phat le nikho achal jing bangin kum le lha jong ahung kihei hei jin, December lha ahung lhung tai. Kana tohna kadeilou toh ahile kei jong in lama chedoh a, hoilang ham khat jo a che phat kit ding ahi jongle che ding tin kakigel tai. Hitia khosunga kile kit dia kakigot jing laiyin, nikhat ken jong kabenu chu kadaiyin, ji kanei ding ahitai, kahung phat le nungah khat kahin kipui ding ahite katipeh in ahile, tutah in ji nei hih lai jo, napa mai e, tin eihin donbut in, thudang vang ima asei deh poi. Kei jong chu kana ngol thep in, eilungset jeh a eihin houpi jing ahi jong chu kana hetpeh pon. Khosung mi khat hina jal le loi le pai hina jal a eihin houpi ji bangin kana gel e. Hijeh chun ken jong ngap sungin nungah hoi kasah ho le kadongma nei thudan ho chu abonin kana seipeh ji e. Phat le ni akem jing bangin khosung luma kachena ding nikho jong ahung lhung tai. Thei khamkham a kija ding le ka inkote a dinga kathil choh ho chu bag ni dimset in kapon in lam jonin kache tai. Changbol khoh laitah ahi jeh chun kalhun a konin kei jong natong in kakon pan tan ahi. Jan teng loi le pai dangdang toh neinu jaonan katou khom jiuvin, abang le Mimi, Maggie ti ho pou kakihon un nom kana sa lheh jeng jiuve. In lam jot phat ahi teng neinu chun athah din, kei chu eingeh khoh khoh jin ken jong thuphalou helin jan seh le kaga thah ji e. Hinla ipi jeh a kei khoh khoh chu eingeh ji ham ti jong kana gel phapon. Loi le pai bangin bou kana gel in, hibang tah hin, hin kilungset intin, kingaidoh inte, tin kana gel pha deh hih laiye. Christmas jong naicha ahitah jeh chun, khotha kon ding tin lamkai hon ahin som pan tauvin, thing le go gamla a gahol loi abangin touna ding mun asem un changpol poloi hiti chun toh thei dandan cheh in japin pan kahin lakhom tauve. Mai a kona Christmas la ngei tahtah ho hung kilha ji chu ngainom aum thei lheh in, lunghel jong akai phung lheh jenge. Khanglaite jong jan teng jan sot nung geigei jin la akihil jiuvin, kei vang chu kana lunglut louna lam ahi jeh chun kana che ji poi. Phat le ni jong ana chalchal in, hetman louvin Christmas jong ahung lhung tai. Christmas sungin kabenu chutoh phat neisun in loi le pai hina jal in kahung kivop lhon in ahile, loi le pai a konin hetman louvin ken jong lungsetna khat le ngaina khat chu kahin neidoh tai. Ajeh chu eikhotona asang lheh jengin ama ding sangin keija ding joh agel khoh bangin kahe ji e. Masanga kana theida kei ji vangin tun kahin lungset doh tan ahile, ama umlou teng hinkho lhing jou lou bangin kahen, kache kavahna jousen kageldoh jingin, japi kikhop khomna jousen jong ama bou kahol in kave lhi masapen ji tan ahi. Chubanga kana ngai a kalungset jing tah vangin akoma kasei ngam pon. Mil thei ding ham tin hatah in mil ding lung kagel jinge. Hijeh chun nungah dangdang jong phone ho a konin kakihoupi jin, hinlah alungsetna chu ideidei a pailha a, midang pehson jeng thei ahilou jeh chun, lungsetnan kabenu bou atin, midang chungin lungsetna le lungmonna aum thei poi. Hiti tah a kahin ngai a kahin lungset jeng chu kei jong kakidatmo ji lheh e. Lungset kiti hi melhoina jeng seh a hung peng jeng thei ahipon. Nun le khan, loi le gol kingailutna kona jong hung peng thei mong ahi ti chu kabenu chungin kahedoh e. Kalungset lheh vangin kakingaipi jeng nom poi, ajeh chu kapa le amapa kibe lhon ahi jeh chun hoithei kasapon, hijeh chun mil tei ding tin lung kagel jinge. Hinlah lungsetna chu ana sang lheh jeng dan hitan tin, mil ding kaha gel lai chanin kalunglai a mang louvin alang jo bangin kahetai. Aman la kalungset doh lam chu eihet phah peh pon, masang lai bang bangin eihin bol jing nalai je. Gel phah louva lungset kahin chan phat in pasal dang ho toh akivop ding jong kaphal tapon. Gollhang dang toh ahung toukhom a, ahung kihou sot thim jongle lunggu in nopmo kana san, kana lunghimo ji tai. Hitia kana lungnopmo ji lam chu aman vang eihet phah peh himhim poi. Nungah dong hoitah le mel hoitah ahi jeh chun ahel gollhang jong aum jingin ahile kei dingin kisunlel aum ji lheh e. Ajeh chu eisanga mi hao thei jo, bol thei jo ahi jeh u chun kei mi genthei kammol din lungneo lou ji aum ji poi. Nikhat kei jong kakigel gel in ahile hitia gollhang hon ahel jing jeh chun injo le leng dang eihin san khan te katin, kalungsetna chu akoma mo sei jeng ding hitam tin kahung kigel tai. Chuin ken jong akoma kasei ding ho chu kakigel toh chet in, nilhah in akoma din kache tan ahile, vangphat umtah in ama jong ahung doh chet in aleitol uvin kakitoh lhon e. Chuin ken jong, Neinu, hoiya nache got ham tin kaga dongin ahile, dukan a kaga che got ahije. Hung o, gache vah na hite, eitin ken jong anung kajui tai. Dukan a thil kachoh chai lhon phat in keini jong kahung kile kit lhon tan. Lamkah a chu kalungsetna thu sei ding kati le, mi toh kakitoh jing un ahile, kalunggel chu kaseidoh thei poi. Mun athip dom lai khat kahin phah lhon phat in ken jong chance kalan, Neinu, khatvei ding tadih o, katin ahile, Ipi ham he o, tin eihin dong e. Chuin ken jong, Nakoma seinom khoh khat kanei je, katin ahile, che pumin, Hin sei jeng tang o, eihin ti kit in ken jong, che puma ga mo sei jeng thei hile, chuchan chun hin sei pa tange. Chomkhat beh phat neipeh thei lou ding ham, kati phat in ama jong ading thim beh tan ahi. Chuin ken jong akhut chu katuh in, Ven neinu, katin ahile, kalunggel ahung beijin kasei got jouse kakiholmo gam tai. Chuin aman jong, He o, ipi ham tin avel vel in eihin dong e. Hitia avel vel a eihin doh jeng phat chun kei jong a imu ahung kingkhang bangin kahung limdoh in, akhut chu kalha lo jin, Neinu, hibang tah in hin kilungset doh jeng in nati, kana ti kha poi. Ven, phat sot a konin loi le pai hinan ihung kivop lhon in, hinlah ikikah a jong ima ana um deh poi. Tun vang phat le ni chal jing bangin, na mi khoto themna ho hi kalunglai a tui bang avei den in, hiche chun lungsetna ahin pendoh sah tai. Pai thei ding ham tin, goldang paidang kahoupin, hinlah goldang chungin lungmonna aum thei pon, kami lungsetnan nang bou nati jing e. Genthei le lingvai kahi jeh in, kisun lelnan kadimin, nakoma kaseidoh ngam ji poi. Hinlah mil thei ding lungset ahilou jeh in, apilhing cheh cheh in, na anglai a tunin kaselguh jou tapoi. Hinkho a chenkhompi ding le Christian insung khat semkhompi din, nang bou jal a kahin deilhen pen e. Neinu, kagenthei jeh in jong neisong lel hih inlang, loi le pai ho banga chihna le thepna kaneilou jeh in jong neimusit hih beh in, kahin lungsetna hi hinkho a ding mong mong ahi, kahaina hu um laisen, namil jou taponge. Setlei chunga lanu asangjan tam jongle, kei din vang nang bou nahoi pen in, nang bou kangaisang pen e. Lungset tah in neigel thempi inlang, neisanpeh jing tan katin ahile, nuihiu chan eihin ven, hinlah kamcheng khat in jong eidonbut poi. Chuphat in ken jong kaseiban kajom kit in, Neinu, kalungset dan hi hethem le chun hibang lom in neigenthei sah pon nati, lungset kahin chan ni a konin lunggu in napul kahin douvin, goldang toh nahung kivop teng jongle kamit in jong ve ngam louvin, kalungsung jong hetman louvin, mei bang ana koudoh ji e. Kajan mang teng jongle tahmel bangin nahung kilah in, luidung pang khovel ho ahin lungset thimthu sim jou lou ina lelkhom ji lhon e. Atah ham tia kipah le thanom tah a kaum pet le, kahung kingkhang doh jin, chuteng kinepna thon jan mang bep ahi, kahin hedoh bep ji e. Kalungsetna hi jih tho ding hile vang, kakhut hi kham intin, abonin jih chai jou ponte, chule lekha bu khat bu ni bep in jong dol jou ponte. Neinu, seitan, nalunggel neihin lungset lou ham tin kadong kit tan ahile aman jong kiphalam mel pupum in eihin donbut in, He o, eini hi kingai lehen insung miten ipi lung agel diuvem tin eihin dong masa pen e. Chuin ken jong, insung miten vang eiphatsah pouvinte, eiphatsah lou diu hena sasa, kalungsetna asan val tah jeh a tunia kahin sei jeng ahitai. Neinu, chun le jote jeh in kisong lel hih in, chung Pathen thilgon ihi a, akicheng ding mong ihile, koima chan jong eikham jou lhon ponte, idia nalung neo ham? Nei songlel hih in, genthei hijongleng, nei lungset pou le, nadinga lum le pho banga kakison jing ding, nadinga songpi banga dettah a kapan jing ding ahi. Kalungsetna hi moh maimai in gel hih in, asan dan le alet dan hi aseichet ji jong kahet lou ahitai. Hijeh chun nangin jong neisanpeh maitan, katin ahile olchan eihin donbut in, He o, ken nang phat sot a kona kana lungsetsa nahitai. Nang lungset lou hileng sot in ngaidang ana nei tange, eitin. Hiti chun lungset thimthu tampi kalel lhon in, itobang hahsatna ho hung um jongle kikhen lou hel din kakitem lhon e. Hiche jan chun chungchol lhanu jong avah emsel in ahile, lungdeinu toh lungto a thimthu khao bang sutkhom chu anom lheh jenge. Kathimthu lel lhon le kakitet lhonna ho jouse hetpi din keinin jong cholthanu chu kanganse lhon e. Hiche nikho a kon chun kihomtho tah le kilungset tah in hinkho kahin mangkhom lhon in, midang otcha lou hel in kaum lhon e. Kilungset hinkho ahin lhepna jong ahat in, gol le pai engse khat le ni a kon in thulam leng kikhenna thei ho jong ahung um japjap ji e. Hinla khat le khat kakihethem to jing lhon in, thulam leng ho chu lungset phudetna joh in kanei jo ji lhon in ahi. Map nikhat phailei bu a kihuilha din kaloi dang khat jaonan keiho thum jong kaga cheuvin, theipeh ga lai ahi jeh chun kakilouvin, buh sunga chun che toh kameuvin, kaneuve. Phat chomkhat jouvin Neinun, He o, memorial a din album khat thona hiti na, eitin, kei jong kada in ahile, koima imusah lou ding ahi bouve, einin bou ikikoi a, mun chom chom a ihung um khah jongle ivet ji lhon ding kati ahije, eiti phat in ken jong kadapeh nom tapon. Kaloipa Lalboi chu video camera kakapsah lhon in, kalungsetna, nangin hephalou lungdei, nanga kahi hephalou, tite la khun keini jong kalamkhom lhon e. Hiche video chu ama sei bangin keinin jong kakikoi lhon in, kaloipa Lalboi jeng jong kathot son lhon poi. Ajeh chu ama a konin midangin ana muson khale mi seiset, mi vetda jong kachan thei lhon ahi jeh a, keinin bou kakikoi lhon ahitai. Kakilungset lhonna jong lha thum vel ahung che tan ahile, khosung miten jong keini kingai chu ahin hepan tauve. Jingkah khat kanun kajah in, Boi, Neinu khu toh nakingai lhon ham, tin eihin dong e. Gasei lep ding kati le, hena sasa eihin doh hinte kati kit jeh chun ken jong, Henge henu, kakingai lhon e, tin thutah chu kaseipeh e. Chuin kanun jong eihin donbut kit in, Boi, nakingai lhon chu kadeimo a kaphatsah lou vang ahipon, ahinla kikhen thei lhon le chun kati sam e. Ajeh chu ibe teu ahiuvin, anop thei poi. Ichung thu sei ding jong Neinu pa mama ahin. Nangni hitia nakichen lhon le, iti nachung thu lhon seiya pang nom ding hitam? Amihem a jong, inchen louchen lama jong kikikhe val ahin, anu le apan naphatsah lhon ponte, eitin, Neinu toh kakingai chu eidip dampi lheh e. Kanu chu kamcheng khat in jong kadonbut tapon, ama thip nungin kakigel in ahile, kanu thusei jong chu alangkhat a dih kasa thouve. Hinla lungsetna nasan val mantah jeh chun, hitia mo khen jeng ding chu lungin agel vangin lungsetna anom tapoi. Neinun ipi lung mong mong agel em kati jeh chun ken jong khatvei akomin kikhen ding thu kasei tan ahile, ama jong alungna lheh in, He o, hinkho a ding ahi, nei nati chu hichan bou hi hiding hitam? Haina hu kanei laiseh a, nanga dia kapan det jing ding ahi nati hilou ham? Ole nahinna haina hu chu bei ngap hitam? He o, kikhen poi te, atin, numei lunglhom lungneo ahi jeh chun alhi ahung lungdoh tan ahile, ken jong adonbut ding dan chu kahevah thei tapoi. Phat chomkhat setpi kakigel jou nungin ken jong kadonbut in, Neinu, kikhen tahtah ding kati jeh a kahin sei jong ahi dehpoi. Mo a kachun le jun eiha jahda val lhon jeh a, ipi lung nagel em tia kahin mo sei maimai ahi bouve. Nangin neikhen le ken hoiya kinepna le lungmonna kakilah ding ham? Nang louvin kahinkho hi lhing jou ponte. Sana le dangka sanga jong kei dia mantam pen nahi ji Nei. Kon ipi sei hen lang, chun le jo ten khen ding eiti jongleu, eini vang damlai hinkho sungin kikhen poi te o, katin ahile, eihin koiyin, He o, tukal kikhen ding thu vang hin sei kit te he o na, kangai ngam ji poi. Nang toh khen sangin kei vang kholsin mai leng kanom e, kahin lungsetna asan dan hi atepi ding kahepoi. Numei lunglhom kammol kahi jeh in, kalungdei bangin jong na ang laiya kahoulim doh thei ji poi. He o, nei hethem in, ahimhima itile nei kipui ding hitam tin eikoi chah den jeng tai. Chuin ken jong abenga lungsetna mitlhi hung longlha chu kathih hulpi in, Neinu, kap hih in boi, kahin ve jou poi, alhi long din jong kahin phal poi, kahinkho sanga jong kahin it joh nahitai. Ahinle itile kichen ding ham vang kasei thei poi. Chungmangpa tilouvin sei thei ponte, ajeh chu kigontup masa louva kichen kiti hi khonunga kisihna le gentheina asoh nom e. In chen lou chen jong neokhat beh hin kisemtup intin hita dinge, tun ikum jong achapang tho nalaiyin, kum 30 vel ho kahung lhin teng kicheng na hite o, katin ahile, asot tave he o. Nikhat namel mu louva bon kimong jou ji louva, kum hichanpi chu iti kahin ngah jou ding ham, eitin chuin ken jong kadonbut kit in, Nei, ken jong kahin ngailou nahisah ham? Hinlah thil jousen phat anei cheh jeh hin, tuhi eini dia jong aphat lhinglou lai ahi bouve. Lungdet tah a ipan jing pou le, nang le kei lenkhomna ding taikho jong phat khat teng hung vah tei nante, lungin api tahtah pou le, tahsa din jolel aum deh ji poi boi. Kadingin pangdet poupouvin, nagentheisah ponge, phat jousen nakhankho ding kagel jing nai, katin. Hitichun jan sot nung geiyin kakihoulim lhonin ahile, nom kasa lheh jeng lhonin phat che lam jong kahepha lhon tapoi. Toukhovah lhon jongleng keinin vang chim lhon ponge. Hinlah mi thusei ding le chun le jote lunggel ding jong gel thempi angai jeh chun ken jong, Neinu, kingai lheh hitin, phat hi homtho lheh jongle hen, tujan vang, tujan a din phatsah tai ti, jankho jong asot tai, katin. Chuin ama kaga thahdoh masan, bye bye kakibol to lhon jouvin kei jong ka in lama din kahung kile kit tai. Loi le pai khat le nin thuphalou lou pou eiseipeh un. Neinu khu natohkhah ta em? Natohkhah lou lai ahile, tongkha le chun tua sanga jong nahin lungset cheh cheh jeng ding ahi. Numei chu itohkhah le mi amoh mil jeng thei tapoi, eitiuvin, ahilou louvin eilamhil kigo uve. Hinlah ken vang hiti dinga chun Neinu chu kaphal thei pon, kalungset val jeh in pahcha bangin dimthem tah in kakhoto e. Among monga jong kanu le kapan thingsel a hinkho mang ho khu Pathen in jong angailutna sangin, tehnung voinung geiyin ham le vangin ajui jep ji e, tia avel vel a thenna hinkho manlut dan eina seipeh jing lhon sa ahi jeh chun kakisuboh nom pon, kaji mong mong ahitai, tia japi hetna phochenna um masang sea numei tohkhah ding chu kagel thei poi. Neinu koma jong thingsel a hinkho iman ding, Pathen lungdei banga hinkho jong iman jing ding ahi, tin kana sei ji e. Thu le la kahet khamkham in kalungsetnu chu katilkhou jin ahile ama jong akipah lheh jengin, dimthem tah le khotona nei puma katilkhou jing jeh chun eilungsetna le eitahsanna jong asang lheh e. Min akoma eina hehsetna, lekha sim laiya kaloi numei ho toh kakihou mudoh hon Akitei banga eina sei jongleu atahsan jipoi. Ajeh chu atahsan thei ding tah a hinkho kaman jeh le ama dia kitah tah a kaum jeh a chu aman jong eitahsanna len mama jeng ahi. Nikhat a in uva kei jong kaga che le apan Neinu chu chasem din asoldoh in, Neinu umlou kah in eikihoulimpi e kakom in, Neinu khu toh kei chun loi le pai maimai a nana kivop ji lhon ham kati le, mi tho thusei dan toh abah le nangni hi akingai lhon e atiuvin, phamo kasa lheh jenge, nakingai tahtah lhon ham? Ajeh chu insung genthei hahsat jeh jong ahipon, pha le se le napa toh keini kibe lhon a, nangni hitia khohe phalouva chapang ho banga nakilungset lhon jeng hi dih kasapoi. Hung kicheng lhon le chun kon nachung thu lhon asei a, iti ikihoutoh thei diu ham tin eihin dong e. Chun ken jong kiphalam pumin, Hepa, nasei chu adih nai, hinlah ahimo ding le aboi val ding vang ahideh poi. Neinu le kei vang hiti ho maimai jeh chun kikhen jou thei lhon taponge. Aman jong eikhen jou ding katahsan pon, ken jong kadam lai hinkhon khen jou himhim taponge. Hepa, lungset tah in khen ding lung gel hih beh uvo, katin ahile mi lungkhoh tah ahi jeh chun kakigin lou kah in eihin beng jenge. Chuin kamin lhingset a eihin kou kit in kaja a, olcha kasei pet in, kasei hi ngaijin. Neinu nakichenpi a, ipi alungmonpi a, ipi anei thei ding ham? Neisuh lunghan jeh a kasei nom lou lou jong neisei dohsah gam ahitai. Neinu koma kakhen tai nati loule, na imachauva jong tuni a pat kapan talou ding. Neinu jong gampam a kathahdoh jeng ding ahitai, tia eisei jeng phat chun kei din jong seibe ding aum thei tapon, jachat le lungnat kop pumin apa thusei chu iti kadonbut ding hitam tin kagelgel jenge. Hitia kakigel pettah chun Neinun khohe phalou helin, me siusiuvin cha ahin domin ahung vahlut e. Chuin kei jong lunggel mumal jong nei theilouvin kadingdoh in, Neinu, lungset vangse ihi bouve, iba ilo ding ham, kikhen lou thei ihi tapoi. Tunia pat a ikikhen ahitai, katin kakipatdoh jengin ahile, aman jong achadop chu alhahsah leu jenge. Chuin kakhut atoh in, He o, ipi nasei dan ham, ipi thu um ham, tin mitlhi pumin eidong e. Chuin ken jong amai jong ve ngam talouvin kakihei mangin, Lhase hih in boi, lungset vangse ihi khatai. Nanga din kalhing jou poi, katin akhut chu kasat lhan, gangtah in a in uva konin kahung lhaidoh tho tan ahi. Apa thusei jeh a chuchan kabol jeng vangin kalungsetnan themmo eichan lheh in ahile, pasal jou louvin kamitlhi ahung longdoh in, chuin kei jong mun thip lai khat in lungna chimset in kaga kinuh tai. Koiman eijahpeh ding ahilou vangin, Neinu, kalungset lou jeh a khenna thu kahin sei ahipoi. Nei hethem in, kalungset val jeh le kahomtho val jeh a mun kigamla tah a i um ding kadei lou jeh a kahin sei khah jeng ahitai. Nei ngaidam in, napa thusei kanil ngam lou jeh a khenna thu kahin sei jeng vangin ken jong atahtah in kahin khen jou deh poi boi, katin. Hiti chun kilhembi jou louvin kalhi sohsoh jenge, kakigelgel le kei jong pasal hinan kalung ahung hangin, pasal chapa, tah chapa kahi hilou ham? Kon ipi sei le idia kalung neo a kanung chon ding ham, thi le thi, dam le dam, katin. Khapet pumin kadingdoh in kamitlhi chu kathih hul tan ahi. Chuin ken jong WhatsApp a message kajih in, chun le jote si lungmol jeh in khen ding eiti jongleu, ngaijo, eini vang kikhen poi te o. Chun le joten gibang khen ding tin ipi sei jongleu, lunglhadai louvin pang jing hite. Nakoma kana seisa banga kahinna haina hu aum laiseh a, nadinga dettah a kapan jing ding ahi. Kammol kahi jeh a napa thusei donbut thei louva, hitia chu nahenga kahin sei kha ahitai boi. Lungset tah in nei ngaidam in. Mi bangin chihna le thepna nei jing ting nopsa leng, nachun le jo si lungtoh jou nange, genthei kahi jeh in tun vang igenthei lo tai. Hijongle gentheina khel lamin nopna aume ti geldoh pumin thohhat tah in pan la khom jing hite. Ikilungsetna sunga hin ling le khao tam jeh in lungset jal a seikhel bolkhel jong beida ponte. Hinlah ngailut jal in hiti ho chu kigel them hitin, kingaidam to kit ji hite o, katin. Thudang jong saupi kajih in kathot tai. Ka message chu aview in, hinlah eihin donbut tapoi. Kachunga alainatna asan val jeh a eidonbut nom lou ahi kahet jeh chun ken jong akoma avel vel in ngaidam kakithum kit in, hinlah aman vang eihin donbut chom poi. Eidonbut louhel phat in ken jong kimelmupi ding tin kakou kit in ahile, He o, imacha sei tahih o, kalha nasuse val e, eitin WhatsApp a konin eihin block doh tan ahi. Hitia kalungset pen nun khotona beiya eihin mo block jeng chu kalainat behseh in kei jong angol bangin aleito louva chun kaga kitom tan ahile, kaloi phabep le kasing sung miten kadasa san eihung puidoh uve. Kaumchan chu kapan eijachatpi val jeh in hajep in eijep lon ahi. Gollhang hinkho man nunga jong loi le pai ho masanga kapan hitia eichuti jep jeng chu kagel le jachatnan kadimin vetna ding jong kahe tapoi. Angol kabangin bol ding le bol lou ding jong kahethei tapoi. Ajing nikho a konin kaumchan le kapan eijep thu chu khosung miten houlim nopnan anei tauvin ahile, kajachat val in khosunga kholai lengin jong kavahdoh ngam tapoi. Lungset hi ngolna thei ahi tia labol hon ana bol u chu adih monge ti kabenu chungin kahedoh e. Akikhen banga kaum lhon phat in lungnatna le thangtomnan bou hinkho kamang tan ahile, lunggel jeng jong kanei thei tapon. Angol bangin toh ding tham ding jeng jong kahol thei tapoi. Loi le pai ho le khosung mite houlim nopna bep a kilungset hinkho pah bang amol jeng ding vang kaphal thei himhim poi. Khosunga kaminset dehduh toh kabenun eihou nom louna phat asot phat in kei jong khosunga jong kaum nom tapon. Hijeh chun khen tange tin Kulgam a kapot tai. Kaum sungin kapute chu toh thei thei jin kakithopin, nunghah dang jong hela neinu chu miltei ding kati jeh chun sottah um din kakigong e. Hinlah hapta ni vel kaum jouva, jan khat hi lunghel puma leitol a kagatou le chollhanun eihin salin ahile, phat chesa a noplen lai nikho a nuiheuva thimthu kana lel lhon lai phat ho kahin geldoh in, kamong jou himhim tapoi. Hiche jan chun jan sotsa mang jong jal thei louvin, ipi seileng neinun eihethem in, nao bangin eihin lem kit dem tin kakigel khovah jeng e. Neinu kangai val jeh le amel mu ding kanop val tah jeh chun, jingkah in kapu koma, He pu, tuni kakile kit ding ahitai, katin ahile, lhakhat lhani kaum ding ahi nati hilou ham? Tun nache go kit tan, ipi boina nanei ham, tin lungdong tah in eidong e. Chun ken jong kana ti ahi nai, hinlah kamong thei tapoi. He pu, che tange, katin ahile, aman jong eihethem lheh in, Lamka a nehthei kakichoh pana din janga eipen, kada vangin ngailut jal in eipe teitei jeng e. Ngailut thilpeh a eipe ahi jeh chun ken jong kipah tah in kahin kisan in, an neh jouvin kahung kile kit tai. Nilhah lamin kei jong kakho kaga lhung kit tan. Kalhun lhun in kakisil theng in, jan teng neinu kimupi teitei ding kati jeh chun, khojin kal chu kangah lel lheh e. WhatsApp a ei block ahi tah jeh chun ken jong FB Messenger a pat in kahoupin, nao, tujan teng phat chomkhat beh hijongle nei kimupi teitei jon a, namel kamu louna asot val tah jeh in, kahin mu nom val jeng ti, namel hi khatvei beh hin mu leng, kathohnatna jong beidom intin, katahsa jong kiduchom inte, tin message kathot tai. Jan ahung hi phat in ken jong a inkom uvin kaga ngah tan ahile, hiche jan chun thousi vaisi ahat lheh jeng e. Thousi vaisi ahat e tia potdoh ding jong injo le, eina holmo khan ti kati kit jeh chun, lungset jal in ganhing mipet ho chu kathoh hamham e. Insunga galut jeng ding jong chula, jachat kiphat lamnan kadimin kalut ngam kit poi. Phat sotpi kanga jou nunga jong ahung doh louhel phat in ken jong lungkinem puma kanga jing dan le amel kamu nom val thu chu akoma kasei kit tan ahile, ama jong phat chomkhat jouvin jun tha din ahung kilepdoh in kakoma ahung e. Phat sotpi melmu lou nunga asomai ngui hiu hiu kaga mu kit chu kipahnan kadimin kangaina san val jeh chun ka-angkoi in, Boi, idia hibang lomlom a hi kahin ngai jeng nahi hitam? Tukal hiti hin nei suling vai ji tahih o. Nei hin ven, nei lungset lou ham? Nei houpi nom louva konin jan teng samang jong kajal thei ji pon, sun teng ni sao kasan, sun le jan umlouvin nang ngai hinnan hinkho hi kamangin kalhilung ji e, katin ahile aman jong eihin koi in, He o, kalungset khat chu iti kamoh mil jeng thei ding ham? Hinlah ikilungsetna hi lamlhung din vang kakinem jou tapoi. Lungset vangse ihi bouve na, he o, eihin tin ahile, athusei chu na kasa val in, Idia em, ipi nasei na ham? Kon ipi eilo lhon ding ham, tin kano jeng tan ahile, asei nom jong seidoh thei louvin, ama jong hiti chun alhi jong chut chut jeng e. Hiche pettah chun apan, Neinu, tin ahin kou kit tan ahile, ama jong apah kichat jeh chun amaiya mitlhi chu akitheh hul loi chel in, khohe phalou bangin insunga chun alut kit tai. Aman eidalhah nungin ken jong lunggel nomlou le thomhao tah in kahung kile kit tai. Athusei chu lungguh in kalungkhampi lheh in, hijeh chun ken jong kagolpa Lalboi chu kakimupin, athu chu kaseipeh tan ahile, aman jong ima ana he kit poi. Neinu ka text le la, a imu hitam, ole a phone chu switch off abol ham, ka message alut thei mong mong tapoi. Chuphat in kei jong lungthim choldo theilou pumin inlam kajonin kalupna chunga imu din kakijam tai. Imu dinga lum kahi vangin lunggel akicholdo theilou jeh in tahsa jong akicholdo thei chompoi. Jingkah in kanun thil umdan chu eiseipeh in, Boi, napotdoh kah a chu neinu khu aneiten ahung thum uva, kiphatsah hitaleu akilom e. Hijeh chun nangin jong boipipi dan lang hah lheh jongle milmai jeng tan, eitin ahile kapan ahin la tan loi jin, Boipu, neinu jeh in nang jong khosunga hin namin se lheh jeng tan, aban vang kichih thei nan nei mai tan. Achung thusei a kei jong kapan ahin, neihin suhmolpho diu vang kanompoi, tin thil umdan jouse chu eiseipeh lhon e. Thu kisei angaihah dan chu kei dia kalungchang tenga eikisutpi abangin na kasa lheh jeng e. Kapohnat dan chu kamaisu a le kaumchan ho a konin kanu le kapan jong eihetthempeh lhonin, hijeh chun eilhamon lhonin, setlei chunga nungah dang tampi aumdan ho le neinu sanga hoijo le phajo jong kahin kimu kit thei ahi dan ho asei lhonin, neinu jeh a kalungneo louhel nadin eilhamon lhon e. Kamcheng khat a jong kachun le jo chu kadonbut thei pon, hinlah kalungsungin vang neinu tailouvin mong jou himhim ponge tin asamsam e. Phat le nikho kihei hei jongle pahkhom lou dia laitan mong kahi lhon, kahin hetchet phat in mil ding lung kagel tan ahile, koi mil tah sangin molso tei ding tia thimthu tampi kana lel lhon ho le nao banga kana nuikhom lhon lai phat ho kageldoh in, ngailai thimthu cheng ho chun eilhisohsah tai. Neinun angdang eikoisan ding kagel ji teng, Lunglai giltui bang avot in khankho thim thu ho cheng gelsao ngam louvin lunlhin eichup ji tai. Neinu jeh in hinkho man dan jong kahethei tapon. Kipa golnop ho jeng jong kei din lhilonna bep asoh gam tai. Noplen lai nikho ho kalungmit lhan ahung lang jingin ahile, kei din hin nopna himhim aum thei tapoi. Aphachom ding hita hih jongle, kalunggel le kapohgih ho chu kachun le ju koma beh kasei ngam hile, thohnop jep ding ahin, hinlah lungin agel ji vangin kamchengin aphongdoh ngam ji poi. Neinu kalungsetna le achunga kalungkhamna asan val jeh chun, sun tinin tuni kalhum jou ji pon, jan teng jongle jan khovah jou louvin, khovah kal ngah lelin hinkho kamang kit jin ahile, katahsan jong adou lel lheh jeng tan ahi. Nikhat neinun jong WhatsApp a unblock eihin bolin, He o, eini hi kingai lheh jongle hen, lamlhung lou ding mong chu ihitai, ibailo ding ham? Chun le ju thusei bangin hinkho mang jeng tai hite, kei vang kachun le ju thim thu kapalkeh ngam poi. Hijeh chun nangin jong lungset in nakamdam onemin neilhadoh inlang neihin ngil maitan, atin message eihin thot e. A message a konin achun le jun akipapana ding thu aseipeh lhon a, alhep lhah lhon ahi dan chu ken jong kahethem jenge. Chun ken jong, Neinu, khenpoi te tia nakana kamitlhan ahung lange. Nang jeh a jum le ja kathohna ho le gentheina tincheng le mitlhi chujat kasen ho hi athon ding bep hitam? Kei khankho ding jong neokhat beh neihin gelpeh tangu. Sen idia, sen gol ngai vil dan helou nahin. Phungdang chang din nachun le jun laitan inlang, nangma tah jong tun kigel lha ta jongle chun, sangga ken vang angdang chang din kahin phal thei poi boi. Kalungin agel ji vangin kalungsetna anom deh poi tin kathot in ahile aman vang eihin lhadoh teitei tan ahi. He o, lungneo hih o, kei sanga hoijo le phajo aching athem nungah dang phat khat teng hin kimu nante, chung Pathen jang gop lou ihi tin kilhamon mai hite, ibailo ding ham tin ajat jat ahin sei e. Akoma ipi sei jongleng aphachom ding um talou jeh chun ken jong lhahna thu jeng jong kaseidoh thei chom pon. Ka phone chu kakoidoh in kathipsan tai. Chubanga eina lungsetna chun le ju thusei jeh maimai a hitia alunggel photna ahung kikhel jeng chu kidang kasan, kapona lheh jenge. Kikhen nung ahi jeng tah vangin amel kamu ji teng ngailai melin kamun, kou kit theilou phat chesa ho athah thah in kageldoh ji e. Ka it lheh vangin kei dinga jong ama jeh a kaminset nung le mi toh akikhaokhi nunga chu teitei jeng ding kanop lou jeh chun kamoh thipsan tan, akikhen mongmong bangin kaum lhon tai. Hinlah lunggu a kalungsetna chu ahing jingin koima hetpeh louvin apuldou nan kangoldoh lo deh chet tan ahi. Khen nung puldou hi koi din jong nom deh ponte, tun pah bang chulsa bang jeng ta jongle ithim thu lelsa ho le lungset jeh a lunlhi a ina lonna ho nangin jong nalunglai gilin hin mil jou deh pon nate na. Kakhankho ding gel louva neimoh khen jeng ahitah le ken jong phat chesa ho hi ngai taponge. Thim bang kijil inting, ol ol in neihin mil mai tange tia kakigel ji vangin kalungin mil ni anei thei deh poi. Sihtui bang lungkhom dia kana kitep lhon lai nikho ho lhangai jin kei vang kangui jeng tai. Hinlah kalungset nun vang eilungsetna abei mongmong bangin eihoupi kom jongle, He o, neimil inlang laidang leng tan tin eihin sol ji e. Phat le nikho jong achalchal in hetman louvin anei teu toh ana kitep nau nikho jong hung lhung pai ding ahitai. Ajinei nikho a mitlhi puma mi lah a um ding dan kahetthem theilou jeh chun ken jong aphat lhun masangin khosung chu kana otdoh tan ahi. Hinlah kalungin tuhin kichenna kin abol tadiuvem, ole ba abol hih lai diuvem tin gal a kon kagel in kabuipi jing jenge. Kakineppi pen le kalungset pen nun eidalhah nikho chun kamai mitlhin eichup in ahile kamai jong apomdoh leu jenge. Noplen lai nikho a kana lamkhom lhonna video chu kahin geldoh in ken jong kave tan ahile kalhangaina chu asang lheh jenge. Chubanga ana kikihom tho a, tua hitia angdang koi dia eidalhah jeng ding chu kagel le kathuh them thei pon, mitlhi pumin, nahing lai puldou dia neilai tan jeng vang hi o gol, kei din ana val e. Puldouna ijat in tamnan jong ilungset pen khat in eidalhah nunga apuldou hi koi din jong nom ponte. Tuchan in jong kahin vailhah thei poi boi. Najineina a kon hung kile kit tan, banjal kahin sang jinge tin, angol bangin kachang changin kakihouvin sennao bangin kakap kap e. Laidip dap in kap jongleng, khankho eituh a eilhamon ding neinu vang keija kon agam vang la leh tan, hung kinungle kit thei ding ahitapoi. Ka hinkho a kinepna ding himhim neilou banga kakigel phat in hinlo jong um kasa thei tapon. Hiche jeh chun kalhagao hinkho ding jong gel theilou khop in kei jong kahung kingolsah pan tan ahi. Kalim teng kapuldouna le kalhaling vaina chu sang dihset banga kahet jiji chun, neinun angdang eikoisan ni a pat in khamna thei thil ho a kahung kilhamon jing tan ahi. Hiti chun kalungset nun eidalhah nungin phat sotpi kakingolsah in, nu le pa thusei jong ngailouvin, chun le ju lhilunna bep le mitin houlim nopna bep in hinkho kamang jing tan ahi. Hinkho a ding monga lengdang najui jeng hitam, khatvei beh he o tia neihung vet lou ding ham? Nang jeh a lunggel jong nei theilouva kangol den jeng hi neihung mu le chun kipahna natem? Nei le gou lhingsel a nei mi khat toh nakichen chu nangin vang nomsa na nati. Hinla kei khankho vang setna le lunlhin bou aphat jousen achup jinge. Kei khankho ding hi khatvei beh nalunga nahin geldoh khah lou hel hitam katin, kageldoh seh le kakapi jin ahi. Kilhamonna dia lou le ai ho a kakingolsah jing vangin, kalungset nu chu kathinlunga pummil in kamil jeng thei pon. Kitepna thimthu ho kalunglai a veiden ahitah jeh chun, nitin le phat tinin kageldoh jing nalai e. Hetman louvin mitin kipana Christmas jong ahung lhung tan, hinlah kei a dia somai akim lou phat in kipana jong aum thei tapon. Thil kibol jouse chu lunghelna le lainatna bep in kanei jo gam tan ahi. Phalbi jan dap laiya, lunghel tah a jan khosot nung geiya katou pet in kalunga, o, tuhin goldeinu vang a-angkoi tanom in sa mang jal tante na, tin kalunga kagel in, langlou ding tin cheng jong ahung lang e. Kalunghelna le kalhangaina sanval jeh chun, hung kinungle tan, najineina a kon tia kakouna o hi najah teng kihetmosah lou jen o. Lungset um, kahin sang jinge, anglai koi dingin tila, Pu Nehlal in sahkho kalha in kangai tan ahile, keija ding mong monga hung kisem bangin kangaiton. Kalhisohpi leuve, neinu jeh a kakingolsah a konin, koimacha lungsetna jong kachang jou tapon. Masanga nunga eidei eina ngai hon jong imacha ding eiti gam tapouve. Hinglai puldouna kathoh lel toh hitia kakingolsah kit jeh chun katahsa jong akim jingin vet thei jong kahi tapon. Mi dei thei chi jong kahi tapoi. Jana neitah a eina houpi ji hon jong tun vang houlim nopna bep in einei gam tauvin ahile, kahinkho man dan chu kei jong kakisih kom ahung tam tan ahi. Hinla setna thanga ohchah den kahi tah jeh chun kakideimo lheh vangin kei nop thun kamo kinungle jeng thei tapoi. Hitia kakingolsahna kum khat dihchet lhin nungin lamkai hon khosunga youth camp ahin gongun kei jong kada sasan ka inkoten eijaosah uve. thasetah a kagajao maimai ahivangin, kahung panpan le thu kisei le la kisa ho chun kalungsung ahin tongkha lheh jengin, Jesu Christan kalhagao manthai ding anop lou jeh a, cross chunga jum le ja thoh puma athisan le alunga eihung lhatdoh jeng chu kagel le, kapon avalin kei jong kahung kapdoh tai. Pathen in eingailut dan hephalouva, phat hitih chanpi kahung kingolsah a, nu le pa mitlhi lonna bep a hinkho chavai dehduh a kana man chu kakidei tapon. Hiche jeh chun thil phalou kabol jouse chu kahin pailhan, hinkho thah mang din kei jong kahung kisem thah tai. Jesu Christa kahuhhingpu dia kahin kisan phat in, lungmonna le kipana jong kalunga kahin neitan. Chule hinkhoa kipana le lhagao gam chana jong kinepna kahin nei thei tan ahi. Kalungset neinu chu kamcheng tah a kavailhah theilou vangin, aji le achate toh numa hinkho amankhom theina diuvin taona hoa jong kageldoh thei tan ahi. Ka hinkho man dan kahung kikhel phat in kabenu toh kakingai laiya, kalungsetna nangin hephalou lungdei ti lah a kana lamkhom lhonna jong chu ija panglou achesa phat ho geldohna bep tin delete kaboldoh tai. Tuhin kum tampi ahung che kit tan, ken jong Pathen lungsetna jalin ji le cha jong kana nei tan ahi. Insung genthei hahsat jeh in boina le lungkhamna ho chu mihem hinan abeida pon, hijongle Pathen jalin lung kitoh tah in tuni chan geiyin kachengkhom jing uve. Neinun FB dunga aji le achate toh kipah le thanom tah a umkhomna ho ahin post ji kamu teng kakipahpi lheh jeng ji e. Ajeh chu kei toh ana kicheng le tua banga khu ama jong kipah jou lou maithei ahin, tun vang nei le gou jong lhingsel in anei jun, aji le achaten jong ahom tho thei lheh un, aman jong kipah tah in hinkho amang jinge ti alim hova konin kahedoh thei ji. Hamvangse kahi maitai tia kana kigelsetna kahinkho setna lampi a kana pui chu kahinkho sunga kana bolkhel ding pen ahung hitai. Tun vang Pathen in aphajo ding ahet jeh a, hitia chu thil ana lhunsah ahi tin kagel them thei tan, kipah le lungmongin hinkho jong kamang thei tan ahi. Thusim isei u chu hichan chun ahung kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phonge. Thusim aban teng ana kimu kit tau hite. Kakipah e.